rumah panjai kitai. Nya alai anak anak nya tau subscribe, like, share ngagai kita nya tinggal ila. Tabi peninga kitai betemu baru dalam awak program uhh Pengingat Tuai Cherita Empari Tempan Besi ba YouTube kitai ke sekali tu. Nya alai ku harap ka kitai nya sama bela udah mayuh datai duduk jenuh. Ninga ka tampung iya ba tusun ka 95 sekali tu. Ya sekali agi ku madah ngan kita jerita empari tu abis ila kena satu ari bulan lima ti ka datai kurang ari sebulan ari diatu. Nya alai bisi ga aku udah nyebut sekali ka cherita tu nyadi pajak keh. Tauka aku nya nyau madah diri nya bisi ati nya ka ngetu meh laban baka kitai ke bejalai ngema utai nya udah berasai lelak berasai ikak. Nya alai minta diri nya ngetu dulu awak ke narit seput dulu dia maya seput nya bisi lantang agi kaki ulih nyingkang engka mupuk ga baru belubah lubah. Sinu aku ninga kita nya tadi ke madah kediri nya enda nemu leju nyungei badu ninga ke cherita pengingat tuai kitai tu tang meh penyalah iya nya tadi. Aku tu kah nyau baka kitai ke ngema utai dah nyau enda tentu ulih tema ke utai ke deka dipinta. Kita nya tadi. Tang nya meh enda nemu meh baka ni ko gaya berunding udah bekau satu ari bulan lima teka datai tu ila. Ok nyadi kitai ba tusun ti ke 94 kita udah mending ka cherita tu dilengka ka ba senentang pemulai empari seduai ranggau ngagai langkau umai sida empari udah seduai ke ngalah ka dampa jaban. Jaban pan parai. Tang anak iya Junau bedau idup. Empari seduai Ranggau ke ngalah ke dampa jaban nya tadi endang dulu ke Bungai Nuing ke lalu ngambu Ranggau tu nyadi ke anak iya. Indah enda baka Keling ke ngambu Empari. Nyadi diatu kitai nya ninga ka cherita tu nampung iya ke ujung ke agi. Au. Aaa nya alai pagi siti udah seduai dani dia da empari lalu bejaku enggau Ranggau. Kai enda seduai bemalam ba langkau umai nya deh debai empari tu enda tau enda bemalam dia dulu. Nya alai pagi nya tadi sebedau seduai angkat mulai kediri ke rumah dia da empari lalu bejaku enggau Ranggau nyadi tu nya. Beketu enggau nuan diatu dah udah ngayan kediri ukai orang sengapa baka aku udah. Aku ke mai nuan bejalai kemari iya ke bendar. Ukai mai dek begiga ukai mai dek nya bejalai sengapa ke dalam kampung tang deka ngasuh dek ngereja pengawa ke dikereja kitai anak lelaki. Ngambi ke nuan lalu nemu baka ni pengawa ke patut dikereja kitai nyadi tuai. Nya alai nuan udah nunjuk kediri endang orang ke tau nyadi tuai. Udah entua tua nyau enda dapat ngereja pengawa ila tau ke iya nyau nadai kini. Dia sigi nadai orang bukai nampung pengawa iya. Aku nuan nya anang arap ka aku nuan laban pendiau tua jauh amat seraka enggau pangan diri. Nemuai enda nemuai pan nyau bemaya meh kini. Enti bisi ulih nemuai. Nya alai nuan enda tau enda ngereja pengawa ngati kediri ari saup bala nuan empu. Lebuh nyau nyadi tuai orang. Nuan enda tau enda bisi pengeliat ati. Nuan enda tau enda rajin lalu nemu bebasa ke orang bukai enti kitai deka dibasa orang. Kitai mensia tu nyelai dungga. Aku enggai enda madah ke nuan. Anang minta basa orang dulu. Kitai empu dulu masa orang lalu rindu ke orang. Nya baru orang deka rindu lalu masa tua. Anang enda belajar ari utai ke udah nuan. Ukai kita enda ngasai ka pendiau kita suba neh. Lebuh aku ke baru datai da menua kita tu. Nya meh ami lalu ke ingat ka dih. Ngambi ke iya nyadi ka pelajar ke lalau nuan. Anang bepilih mata lebuh ngereja utai tauka lebuh mutus ka penemu. Enti orang nya sigi tanah salah, salah meh iya. Ka ke iya kaban belayan tua, ka ke iya menyadi apai indai tua enti iya salah, salah meh. Anang nguji niri tali basah, anang deka nudok ke mangkuk belah. Nyadi pengawa tua ke kemari unggal nya ukai ka penudi iya nya. Mayuh iya ke deka datai ila ke deka dikereja di kediri tauka enggau bala diempu. Tang iya ke begulai enggau aku nyangka iya ke penudi meh nya kini enda nemu. Aku sigi sengaja enda ngiga dengah laban ne Aku deka ngelak ke dik aja dah. Awak ke nuan aja meh basah jari. Nyadi udah tu legi tua enda tau enda nyalai pala iya dulu sebedau tua mulai kediri ke rumah kitai udah pala iya rangkai. Pia ku Empari bejaku enggau ipar iya Ranggau lebuh seduai ke duduk berandau ba langkau umai sida pagi nya. Nyadi Ranggau tu kelia dah. Sigi balat amat endar iya nya nya mending ke utai ke diajar empari ngagai iya. Nya alai enti pari empari tu bejaku rangau endang enda kala nyakal utai ti ku iya, enda kala nimbal iya, enda kala nyaut iya seleka. Tak diau diri enda memunyi ninga utai ti ku siku nya. Iya endang nemu diri ne tadi sigi begunaka semua utai ke dipadah ke ipar iya empari ne tadi. Udah ke berandau nya tadi dia seduai iya lalu ngidup ke api ba mua langkau umai nya enda jauh ari tengah laman. Nya alai dia meh seduai iya lalu nyalai pala tiga igi nya tadi iya nya pala jaban sereta enggau dua igi agi uhh sida jaban serumah iya ke ulih bunuh rangau. Sebedau rumah sida jaban kangus ditunu empari. Aaa udah ke ngengkah kepala tiga igi nya tadi ba para ba atas api dia seduai iya lalu mulai kediri ke dalam langkau baru lalu berandau baru ka ngenang mayuh macam utai. Seraya ke nganti pala tiga igi nya tadi rangkai lalu udah nya nyamai agi mah dibai pulai ke rumah enti iya nya udah rangkai bulu. Sida serumah ke bukai kelimpah ari sida sebilik endang enda nemu pemindah empari seduai rangau dua hari ke udah. Sida ina nemu mega laban enda tentu bangat beratika seduai iya ke nadai ayan. Bisi siku sida kunchit kemali serumah tu benama Maga. Tumu pagi siti iya lalu ngema selabit laban deka mulung buah isu ba pulau iya kena jauh ari temuda sida kunchit kemali nya tadi. Nyadi maya nya ku cherita enda iya benung maya buah di menua sida iya dia. Macam-macam buah bisi magang. Lama buah isu maga nya tadi enda dep pulung iya engka bisi ke meniga hari. Nya alai sayau ke buah isu nya tadi enda dempa dia iya lalu mansang ngagai temuda ke alai isu nya bebuah. Pagi iya ke nurun nya dia kunchit kemali lalu tepeda ke iya ke benung bema ke selabit. Apu ke kini dungah. Nama unggal tu pisang mudah tu tumu endar. Bema ke selabit pagi tu. Pia ku Kunchit Kemali nyapa ari ruai iya. Eee ka ngabas buah isu aku ba semak entara tua dia meh pisang mudah. Lama endar lalu bedau dep pulung weh. Sayau ga enda dempa. Pia ku mega nyaut Kunchit Kemali. Aaa seduai iya bemperian pisang mudah enggau pangan diri. Ya nya alai tu mega iya orang kelia deh ke bisi nama nya emperian lalu bemperian enggau pangan diri. Emperian tu kekadang deh dikena kitai ke lelaki enggau sida ke indu tu belaban belaban enggau pangan diri nyindir nyindir pengawa pangan diri nya. Mayuh emperian orang bula enggai meh nya mayuh emperian orang teletang ke gadak meh nya mayuh emperian orang nya tadi melut macam macam. Ya ukai te ke manah nya kadang deh. Nya meh sida ke indu pan baka nya meh. Ngelandik nya meh sida ngaga emperian ngelaban ngan kitai ke lelaki. Iya nya agi budaya kelia nya weh diatu ne nemu lah bisi enda kini. Aaa udah nya tadi nyu nampung jerita tu. Lain ti pia lebuh adi pulai negi lalu mansa langkau umai aku unggal pisang mudah. Peda peda utai ke ditanam aku dia engka ta ni nemu engka bisi bekau jani kini. Ngambi ke ngasu iya ga. Pia ku kunchit kemali tu tadi madah ka pisang mudah iya nya tadi iya ke benama maga nya dah. Au meh lagi meh meda pisang mudah nama medis aku meda utai dia. Pia kena pansa pulai meh nya agi pia ku tunah maga ke. Udah nya iya lalu mupuk nurun deka mulung buah isu iya kena jauh ari entara seduai iya kunchit kemali nya tadi. Datai ba pulau isu iya din peda iya amat mayuh ka buah isu ai nyebut garing ba tanah. Tiga hari nadai dep pulung ni enda mega perlu begumpul ke buah isu ke labuh nya tadi. Isi iya selabit peda kenu nyuno umbas selabit nya tadi alai nepu buah isu nya. Pama mesai selabit mega ku jerita wai enti iya dibila ka tauka dibuka besai. Engka lebih ka menua pulu igi. Au buah isu nya ulih tambit iya ba selabit nya. Nyadi laluh iya kena entu manah yen tadi tukup iya sereta lalu dempa mega dia meh sekeda yen tadi. Nya alai tak kenyang diri tudah mega tu tadi ngelaban buah isu nya. Udah nya tadi iya pan uhh udah ke pakai ke buah isu ne tadi iya perlu nyandih kediri iya nya. Nyu sengak dia nya tadi udah makai buah isu nya tadi nya alai iya ke nyandih ba pun kayu nat kediri dulu pia nya. Iya endang sigi enda ti beruman mulai kediri perut udah ga kenyang laban buah isu nya tadi. Kira nyu nyamai meh sepi iya perut tadi. Nyu enda segai agi deh nya baru mega lalu mupuk mulai kediri. Amat te nyu ira riguh tudah raga time mega tu tadi ngema selabit iya ke penuh bepadat jemah buah isu nya tadi. Mega udah nya pan lalu mupuk kering mega tu kelia kenu ku orang weh ngipak ke pemesai tubuh iya tang tudah tuai. Enda tentu tinggi ka paga pendiau. Bejalai memaga ngejang ka pulau isu nya tadi weh dia iya lalu meresap nengah uda lalu ngelayang ka seberai nuju langkau umai kunchit kemali. Nyadi hari maya nya au sigi udah tengah hari endar datai iya ba sebelah Jalai semak ngagai jalai penaik kuchit kemali peda iya nadai ga bekau babi makai buah empasa ke nisi jalai penaik nya tadi. Nyadi batang empasa dia enda nemu agi mesai mesai batang empasa nyau mesai betis tang buah iya nadai da kachau utai. Engka babi nyu jera datai kitu ke udah ke dibunuh igat rangau nya suba pia ku ti mega bejaku. Sambil iya agi rerigap ngema selabit buah isu nya tadi. Langkau umai kunchit kemali nya ba atas jugok tanah. Jalai jalai penaik nya tadi. Umas iya pengerejan. Ni enda tudah maga lebuh ke bejalai. Nadai tentu merening ke atas iya laban iya ke bejalai nanjak munggu nya tadi. Enda berasai iya ke bejalai nya tadi dia iya lalu manggai ba sanggal tanah semak ujung tanju tisi langkau. Maga lalu ngetu enda lama narit seput iya. Laban nyu sesengah da empa pengelelak ke majak bejalai nya tadi nuju uhh munggu nya ngagai ujung langkau sida kunchit kemali nya. Lebuh iya ke ngetu diri sambil narit seput nya tadi dia deh maga lalu malik ngagai ujung tebelayar langkau umai nya tadi muak ari pun penatai jalai ari rumah besai. Peda ata bisi asap rerembun. Mega lalu tekenyit ati meda ta bisi api didup ke orang ngimbai tengah laman dia. Eh sapa ke bangat ngidup ke api semak langkau enggau pisang mudah tu. Pia ku ati mega enda patut iya empu bisi ku umai. Ti ku umai tentu ga iya enda ngasuh aku pulai mansa langkau iya tu. Pia ku ati tudah mega ke dalam din weh. Iya pa lalu belubah-lubah kenu iya tadi mansang semak ngagai api ke berasap nya tadi. Peda ita bisi para digaga orang ari atas api nya. Uhh bulih jelu orang nya disalai ba api nya. Pia ku ati mega ga bejaku kediri. Bejalai baru gaya tadi belubah lubah iya nyingkang nganak semak ngagai api nya. Iya menya ulih peda iya ari iya ke bediri tadi dia mega meda utai ke disalai ba atas para nya tadi ke disangka iya jelu. Tauka utai bukai tak pala mensia rerana rana tiga igi. Dia deh mega terlalu tegepang kenu iya. Musuh nyalai pala. Nyangka nya pia kini ku runding iya nadai ga nyerawah nyebut nya deh. Iya pelalu deka nguyang ngerari kediri enggai ke dipeda orang ke nyalai pala nya tadi. Benoi ke nguyang deka nikal ke belakang nurun nengah jalai penaik nya tadi dia deh kaki maga sepiak tak tekelincir. Nyangka Nyu bai iya baban da kesal ati meda pala tiga iti ke benung da salai orang ba para ba atas api ne tadi. Aaa maga perlu rebah enggau ema ema iya selabit bebelat ke baruh gin enggau buah buah isu ke dema iya ba selabit nya tadi. Apu nama utai ke beduru tunga gai jalai penaik nyunggal. Pia ku Empari ngangau ke Ranggau. Je peda ngah ka terusak rapi udah ngemau tua ku iya ga. Ranggau palu angkat mansang ke tanju. Tinjau iya ari ujung tanju nya tunga ngagai jalai penaik ke baruh nadai iya meda utai. Tang iya bisi peda ke babas tadi tak luntus. Baka ke udah kena belat utai ke baruh gin. Meda baka nya dia Ranggau lalu nurun ke tanah deka nentu ke nama utai ke ngeruju babas semak jalai penaik nya tadi. Nama ga bisi utai peda di dia pia ku Empari nyapa ari atas. Entah enda ku nemu. Nganti ku meda dulu pia ku Ranggau ga sambil ke nurun. Tangga ke baruh gin. Empari lalu bediri ba tayu ngemata ke ranggau ke bejalai ke baruh nengah jalai penaik nya tadi. Peda ranggau balat amat bekau utai nyungru nus babas sebelah nama nya ke baruh gin bebelat ke baruh gin bekau utai nya deh. Enda lama dinya ranggau lalu peda ke orang nyau ke kakai gegaring telempai ba bandir mengeris. Peda kenu buai su nyau betegaring sebelah nya dia. Nyadi selabit mega nyau gegaring ba muak ari sepiak jalai. Bisi enda mengelimai agi ke nibui isu ke agi dalam selabit inya tadi. Apu deh nya iya mega. Nama ulih adi bansa tu deh. Pia ku Ranggau nanya tudah mega ke agi kakai-kakai ngetat ka diri ke pedis ne tadi. Eee aku metu igat. Akai akai pedis napa aku pangka ba bandir ti gat. Pia ku tudah mega nyau pas jaku diri jaku madah ka diri nya pedis pala pangka. Enda chechamang tundah Ranggau tadi lalu nanggung aya iya mega lalu ditaban iya niki ke atas. Ranggau mia tu sigi nyau kering weh ukai ba kai Ranggau ke ngelama iya ke dulu suba 4 5 taun ke udah ukai ba kinya iya. Empari tu sigi udah nurun ngagai tengah laman maya nya udah ninga Ranggau ke madah ka aya seduai iya mega ke bebelat nya tadi. Nya meh tudah mega pan lalu da bai seduai niki agi langkau. Datai da langkau mega pan nyu nyamai agi ga iya seput iya nyu lantang mimit. Tang kulit pala iya ke balat endar tadi mensul laban bandir mengeris ke alai iya tepangka nya tadi dah. Iga gede bangat mudah-mudah nya endar aya tulih ku utai bansa tu ba jalai penai dia. Pia ku Empari nanya aya iya mega. Baya dum pia ku tundah mega ga. Enggai nyadi tentu bejaku laban kulit pala iya nya benung tetengut. Au nya udah berasai nyamai nya tadi nya baru mega lalu becherita ngagai Empari seduai Ranggau kebuah iya ke bebelat ari atas jalai penai nya tadi laban kaki iya salah indik lebuh ke nguyang deka nikal pulai ke baruh kin tadi. Udah ninga cherita nya tadi dia Empari seduai Ranggau lalu lelekik ketawa ke ulih aya seduai iya mega nya tadi nih. Ke nya madah kediri nya tegepang takut udah ke meda antu pala ke disalai seduai ba tengah laman nya tadi. Tang taja pia sinu ga seduai iya dah ninga jerita iya laban ne iya nya tadi Pedih asia nya ku nyu pangka ba bandir mengeris ne tadi. Nya ke seduai nyu sinu laban nyu nemu iya nya ngenan ka pemedis pala iya ke nyu mensul ne tepangka ba bandir mengeris da baruh din tadi. Champat endar ga ati deh lalu ka ngerari kediri ga iya uji peda dulu utai. Munsuh tauka ukai orang ke nyalai pala nya kini. Enti iya munsuh, dini ka nyalai ba tengah laman bala engku mai kitai ditu. Tentu dia nya dalam babas dia nya ngereja utai nya. Enti tu mudah endar ga dek. Ngumbai nya tak munsuh kerari ke dek. Pia ku seduai nya. Nya meh ku iya ga bai ati takut meh igat pia ku tudah tuai. Uji peda dulu aya munsuh tau ku kai kini orang nyalai pala nya. Ku seduai nya ga. Dini enda ku nemu dum. Iya ga aku nya nadai nemu seduai ke bisi mindah ngereja pengawa mung satu. Ti aku nya nemu pemindah seduai enda meh aku takut. Pia ku tudah mega nyaut empari. Nai kati ba isu dek nya daya gumpul baru nya pia ku Ranggau nanya iya mega. Ti nitih ka ati aku ka da bai aku meh nya igat. Kasih bala sida ibu di rumah dia nyau tetengap neh deka makai berisu. Tang aku tu nih nyau dapat agi tu igat. Kada ku ulih mak aku nya negi neh. Pia ku tudah mega weh. Hari maya nya sigi udah tengah hari. Rangau lalu nurun ke baruh lalu meda antu pala ke mengkang besalai seduai enda jauh ari tengah laman. Kali ke antu pala tiga igi nya udah rangkai tauka bedau. Ya. Ngetu kitai ditu ba tusun ti ke 95 tu. Enti au tusun ke 96. Kitai ka nemu cherita tu ke ujung agi. Seruai tu lalu udah pulai dah. Bekeni ku maga tu dah. Kati ku beisu iya nya dah. Sapa ke ngema nya lagi iya empu ke dah rapat dah. Okey. Anu irau ke nya dinga ka. Tusun iya ke 96 dia kitai nemu cherita iya okey. Engka tu dulu kitai begulai mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah gentang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba. ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ketuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetudu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban dia tu kita ninga cerita ari ayah kita tumas tegung laka nya urang terbilang tanpa rita pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh tumas, ayah tumas tegung laka ucu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita yoai ninga ke pengingat tuai tumas, oh tumas, ayah tumas tegung laka berjuluk tegung remaung sana bujang lelang tanpa rita tegung remaung panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau dah udah anak mensia amat lala ngau ya tungas teguh lakas tas sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai labas tuai dekat mantai ke cerita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah besi dulu badi tinggal mata tebel ui nyeremkai cerita tuai sida ke lama udah nadai kerajaan indai ibu didi. Awai lah kami kaya raja tulang meta anak marah gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana hidup menduku saum biku busu petara tanpa rita jaga petara raja selam peta ini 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 andang sampai ngena ini indah lalu tulus galang burung rebuk ketujuan langit tingkai. Pengingat tuai cerita asal kita anang dilengka mali dibuai enti berjalai betungkat keadaan enti tindu bepanggal ke pengingat laban dia tu kita ninga cerita ari ayah kita tumas tegung laka nya urang terbilang tanpa rita pandai ngerintai cerita rindu didinga. Oh, ha! Rumah Panjai Kita.